Daimsigh sé. Daimsigh sé. Tóir faoi deara. Tóir faoi deara. Fuarchúiseach. Fuarchúiseach. Fiailí a bhaint. Fiailí a bhaint. Ag cosaint. Ag cosaint. Ólta Ar meisce gcroitheadh na sráide. Ólta Ar meisce gcroitheadh na sráide. Mearaithe. Mearaithe. Ar lasadh. Ar lasadh. Ag éisteacht. Ag canadh. Ag damhsa. Ag éisteacht. Ag canadh. Ag damhsa. Aisteach. Aisteach. Deifir a dhéanamh. Deifir a dhéanamh. Ag bindealú. Ag bindealú. Thit an tóin as. Thit an tóin as. Ag folmhú. Ag folmhú. Bhí a ghéaga á gcroitheadh aige. Bhí a ghéaga á gcroitheadh aige. Callánach. Callánach. Faoi bhlá. Faoi bhlá. Réiteoireacht. Réiteoireacht. Eaglósca. Eaglósca. Clise. Clise. Dul siar. Daimsigh sé. Tóir faoi deara. Fuarchúiseach. Fiailí a bhaint. Ag cosaint. Ólta Ar meisce gcroitheadh na sráide. Mearaithe. Ar lasadh. Ag éisteacht. Ag canadh. Ag damhsa. Aisteach. Deifir a dhéanamh. Ag bindealú. Thit an tóin as. Ag folmhú. Bhí a ghéaga á gcroitheadh aige. Callánach. Faoi bhlá. Réiteoireacht. Eaglósca. Clise.